semirit ra, auchea ami rongorong, ewe pastor ei famini seni ngeni ewe pungun kapas eis. Oupwe kunufel, oua kamoch poumi a fangeno. Eresi. Ekkewe akkom Richard, pwisin met ngang upwe ura, kopwe chok pwan ura. Ikenai, July 12, 2022. Ua pwon fan mesen Kot me mwichefen me ekkei aramas meinisin. Ua angei Tenma pwe punuei. Upwe tongek, tongek, tongek fochek, fokkun eni chok, non fansoun pwapwa, non fansoun kechiw, non fansoun kinamwe, non fansoun riaffou, non fansoun feioch, non fansoun osupwang, non fansoun pochokun, non fansoun apwangapwang, non fansoun mi och meinisin, non fansoun mi ngaw meinisin. Me ena chok epwe apwapwai Tenma, kopwe ura met ke ura, ikenai, July 12, 2022. Ua pwon fan mesen Kot, fan mesen mwichefen, pwan fan mesen ekkei aramas. Ua angei Richard pwe punuei. Upwe tongek, tongek, tongek fochek, fokkun eni chok, non fansoun pwapwa, non fansoun kechiw, non fansoun riaffou, pwan non fansoun kinamwe, non fansoun feioch, pwan non fansoun osupwang, non fansoun mi och meinisin, non fansoun mi ngaw meinisin. Me ena chok epwe apwapwai. Ika ua wes me afosa, ina atun kopwe pwan require kopwe ua. Erin, chon pupunu ra ani esisin, usun esisin ne unusochun ekkewe tong. Iwe usun met kich sia pwan mochen sipwe manau fengen nefinach. Tenma, Erin, ngang upwe ngonuk ikenai, a menningoch, nimenimoch, ese wor ne kafou, ese pwan wor ne muchun. Iwe usun unusochun ai tong ngonuk. Roro wanutun, waningawana. Richard, Eli, ngang upwe ngonuk ikenai, a men ningoch, nimenimoch, ese wor ne kafeun, ese pwan wor ne muchun. Ngang esisinata usun unusochun ai tong ngonuk. Iwe kete wanawanutu. Oupwe kemwe koch kewe me ruokoch me ruemon, me ka pouni pei. Me ka pwene fos, kopwe pwan iti me feioch, kopwe no, ngang upwe pwan urai. Ka chok pouni pei, kana pouch me ruofoch no. Semei Kot, ua kinisou ngonuk ren om mutata sipwe fori om we angang mi weires. Kinisou ren met ka wesen sipwe fori, ua kinisou ren met kese mut ngenikich sipwe fori. Sa men kuna nipwakingauach, sa men pwan kuna nipwakingauach. Nge non ach kana nipwakingau me nipwakingau, ngang upwe achocho tufichin. Kopwe sopweno met epwe ekiekini tori an epwe esina. Sopweno me anuku fengenir, uke ka foti fengenir. Epwe fan anukunuk, kinamwe pochokun. Pwe kopwe ning non ar famini. Ewe Samon mi napanap epwe ne efeiochukemi o tumunukemi non ami ei famini. Ewe Samon mi napanap epwe netiwomi fan an kirekiroch o umoumoch ngenikemi non ami nonnom. Ewe Samon mi napanap epwe apwapwa ngenikemi o fang ngenikemi an we kinamwe non unusen ranin manauemi meinisin. Umoumochun ach Samon Jises Kraist, me tongen Kot, manamanen Ngun mi Fel, epwe etikemi, nonnom remi non ami ei famini seni ikenai tori feinfeino chok. Amen. Ikenai, July 23, 2022. Sia pwapwa ach sipwe affata ika pioni fan pungun me angangen ei wisen waporun non mwichefen KPNC, pwan eu me nein kewe mwichefen ECC non Chuuk me Fanapi, Guam me Saipan, Hawaii me Hilo me Merika. Ua mochen upwe affata nge ikenai a wor eu me nein famini a iteni Mr. and Mrs. Richard Masawa non mwichefen KPNC. Sipwe ne wanapwa. Iwe upwe ne matti, ami kana meinisin aramas.